Shalom shalom ndetse kuramutsa abakunzi ba televiziyo Heritage abakunzi b'iganiro c'Intahe twasuye kandi kugaruka n'umundi mutumire mushasha nko musanzwe bimenyereye n'umutumire adasanzwe umukozi w'Imana ariko akiri muto cane asanzwe akorera Imana hano nyene mu gisagara ca Bujumbura imbere ko ndabivuga vyose reka ndamuha akanya twidondore atubwire amazina yiwe kumbure n'ibindi vyinshi ntoshoye kuvuga kaze cane. Merci beaucoup. Amazina yanje nitwa NZEYIMANA Gildas. Navukiye mu Kinindo mu gace turaza kwa mu Kibenga mu nyuma hama eko Navutse ryari? Okay, navutse mu mwaka w'igihumbi 1998. Okay. Ikirundi si cinshi cyane. Ya hama Gildas muvukana muri bangahe urubatse? Oya sinubatse hama tuvukana turi abana bane. Ya tuvukana turi abana bane hariyo umuhungu atangura hama umukobwa hama umuhungu hama umukobwa. Umuhungu ugira gatatu. Ni umuhungu umukobwa. Okay. Gildas tutarandiriye murakijijwe. Yego. Murakijijwe hama mwakijijwe gute? Alors Intahe yanje nibaze ko iri un peu spécial, je ndakunda kwibaza kuri spécial. Intahe zose zo gukizwa kandi nzi spécial, gukizwa n'igitangaza n'ikintu kidasanzwe. Donc c'était un dimanche, yari le 24 avril 2017. Donc c'était un dimanche hama ico gihe twari dufise programme n'abagenzi mvuge gutya twari je n'abagenzi twari turi kumwe bari aba musiciens muri église kuri église anglicane hama ico gihe twari dufise programme yo kumugoroba kirurikana ka twari tunsize kuza kujamwo hama hari kwagwa imvura twari tuzinge tuza guhitanana tugati ekutumviriza vike natwe nari nasanzwe nkunda inzu kuririmba vy'umuziki sana ndabikunda avuga ntumviriza ni muze kuza kuri église donc muze kuza kuri anglicane hariyo igikorane turaza kuvuza kugira ngo ce tugenda. Alors turajayo turagenda mugabo nayo ko c'était pas vraiment nje gusenga, c'était plus le pasteur le temps yuko baheza hama tugende muri twateguye kugenda. Donc uwo mwanya sinanakurikiye sinabaza yuko ari ibintu byinshi nibuka bavuze by'ijambo ry'Imana en même temps subiye nyuma gato nibaza yuko namye numva umenga ibintu vy'Imana je nzomva nibaza ko nzoba nkizwa sinzi kakana k'abajene ka je nzova nkizwa mugabo like sinzi ngene bizogena so sinari umuntu w'umubleu cyane gose mu vy'Imana nari maze kumva yuko Imana idukunda nari maze kumva ko Yesu yapfuye ku bwacu ayo makuru yari yaragushikiye kwa nari maze kuvyumva kenshi ni ibintu nk'ivyo mugabo numva umenga ni ibintu by'abakizwa nanje ntatahura so uwo munsi rero sinari trop muri iyo mood yanje gusenga nibiki hama byari biri bizarre imisi sinde ko ndavyexplicana mano vuga biragoye ko explique mugabo nza numva twicaye umuntu pasteur sinaho nibuka ariko arigisha nza numva ikintu kivuze ijwi ryanje numvise ikintu kivuze ngo Gigi hama c'était genre ijwi riyo audible ku buryo ndi ko nagize na réflexe yo guhindukira inyuma mugabo mpindukira inyuma umenga ndi conscient yuko oya ntusumura gwamagaye ukumva umenga bizarre musanzwe ndabizi yuko urusanzwe Warusanzwe wumva ibintu bikuganiriza c'était la première fois quand c'était ma première fois mugabo j'étais en même temps conscient yuko c'est pas genre umuntu ari nyuma yanje amagaye nibiki mugabo numva ko umenga hari ijwi rimamagaye hama umenga muri je ndazwari Imana ndazwari Yesu amagaye hama uwo mwanya nta n'ikindi kintu cabaye nta kindi kintu cyasuye kuvuga mugabo nza numva heze umwanya sinzi ko nza kushaka kuvyesipika mugabo nza numva heze umwanya sentiment y'ugukundwa. Donc numvise umenga ndakunzwe numvise umenga yo numvise umenga hari umuntu ankunda hariyo bya bintu byose peut-être ntarinda umubleu naye maze kumva nk'amateori ntangura kubisonta mu mubiri ntangura kumva mose zari karakoroka ntangura kugira ubwoba nta kumva umenga ni gute bashaka kunda umuntu nkanje kora ko je le sente kandi numva umenga ni ibintu biri inconditionnel numva umenga c'est pas genre tukiri ngaho gato ni gute kwiriki wumva umengo ni gute bashobora gukunda umuntu nkanje like n'ubuhe buzima warubayemo gwatuma wumva umengo sindabibereye sindabikwiriye. Alors jewe nibaza yuko iyo tuvuze okay nakuriye mu muryango yaho urukundo wamenga ni ikintu ugura ruri conditionnel cyane donc ufite amanota meza ni bon ufite amanota mabi ushumenga uraja kote gatoyi mu bandi so
nibaza ko nandi mafa menshi ni bakuriramwe n'abandi bantu babagenzi wasanga ufise hama hari wakano kuko umuntu agukunda bivanye peut-être n'inyunga ko abifisemwo canke bivanye n'ikintu wakoze canke bivanye n'ibiki alors rero jewe nari nzi amakuru y'Imana nenzi ko Imana ikunda abanyabyaha hama jewe ubuzima nari mbayemwo uyu munsi muri iyo periode muri iyo myaka yanje antukana kintu na kimwe n'ibintu nagira vyiza nabigira peut-être ko irindero nabigira peut-être ko rako wavuga yuko quand même boca bambona nabi nibiki nta mutima wo gutinya Imana nari mfise entre parenthèses nuko déjà no munsi tugenda aho hantu twari dufise programme yo kugenda mu kintu c'ikirori ama plan twari dufise muri ico kirori je ndiko ndumva ugo rukundo rw'Imana ndabona nari ntuzi ibintu napanze kuja kukwamwe voilà ya uwo ntuzi ibintu je ubu nyene two turasengana ko ndiyumvira ukungene biza kugenda biza gukora kumva yuko hamariro gacu sonta ugo rukundo hamukagerageza afite urukundo gituma ndavuze gutyo nikora ko urukundo namye ndarufatanya n'ikintu nakoze amenga nditeze gukundwa donc nimba nazamata meza nazanye n'indyohewe kubera ko nabazi ko baraza gukunda baraza biraza kuba apprécier biraza kuba encourager biraza ko ari ibintu biryoje rero umva gusonta en même temps naho nabivuga gutyo muri ugo rukundo twite muri conditionnel naho gwaba rumeze gutyo onya ntigwa wamenga ntiri suffisant c'est vrai harasta gasentiment ko uryoherwa kwera kumva ko kunzwe mugabo c'était pas suffisant mugabo le sentiment nagize uwo mwanya numva umenga yoyo irarenze bwa rugambere ndayumvise muri jewe du numva umenga ngo mandira moso za gumaza ari menshi ndiko ndiririki en fait hamariro nkacangerageza gufatanya iyo sentiment y'urukundo ndiko ndumva ukuntu mvuze nkondwa nkacangira ndiko ndastressa kuganda gifatanye basi n'ikindi kintu ciza cyotuma uruvenga basi karondera mu bintu vyiza wakoze ukumva nabi Imana oya mbabariye kurandenganya numva umenga ntushobora kunkunda gutya ntushobora kumva umenga ndakunzwe gucyanye alors que nta raison nimwe ndiko ndabona yutuma Imana inkunda gucyanye so uwo munsi rero muri uwo mwanya mbandanyije ndumva vrimico kintu ndumva umenga Imana irankunda ndumva umenga Imana iranzi ndumva ibintu bikomeye muri jewe bikobera entre-temps umuntu yakarigisha muri uwo mwanya nta oya vraiment nta khora swa dufitani nukuri nico gituma bwa ati sinebuka ibintu yakaravuga en tout cas sinakijijwe muri rya we y'abantu bose ko bahamagara hama ngo yahamagaye cyo ndavuga kabiri jewe wamenga tu hariyo contact yabaye n'Imana uwo mwanya hama hari ibintu ndiko ndaviva nibaza ko n'abandi abo mwanya bavuga ujya afashwe n'ibiki en fait donc nibaza ko c'était plus your sens hama hagataho onya yo culte iheze yo culte iheze donc yo service yo misa iheze nanumva umenga merewe neza en fait sinzi cyo kintu cyakabiri nzo ko ki special nkunda kuvuga cambaye ko uwo munsi nari numva umenga ndaryohewe nanumva umenga ndaryohewe nanumva umenga afise amahoro nanumva umenga ndafise confidence ndafise umenga abantu bose ndabakunda numva umenga sinzi numva umenga merewe neza cyane hama rero muri uwo mwanya c'était comme si ibintu byose nkora muri iyo periode y'ubuzima bwanje ibintu byose nakora ubusazi bwose twagira ibintu byose twajamwo bidashimana icubahiro canke bitari vyiza omenga ndabikora kugira ndondere iyo sentiment nariko ndasonta uwo mwanya wabikora kugira wumve ko kunzwe wakiriwe mu bandi ya numve ko uwo mwanya wumva nko munsi biheze bokwa kuno imisa canke service donc igikorane giheze kwa kuna abantu baramukanya ujya movement jewe ujya mwanya nari numva merewe neze mwasha no gusiguri ku buryo mu mutwe na ndi conscient yuko en fait ni ikinje shaka mu buzima omenga ndafise cette révélation yuko iki kintu nico abantu bose nyatsko batiko turarondera nimba turondera amafaranga ntiturondera sinema amafaranga turondera turondera ya sécurité turondera umenga uri complet urujuje exactement numva umenga ndatesa numva umenga ndaryohewe numva umenga abantu bose hama muri jewe hari ikintu abantu bakijijwe bakunda kuvuga bakora bigishije ijambo ry'Imana ntatahura mugabo uwo munsi sinagitahuye narace experience en fait abantu bakijijwe kuvuga ati ngo umutima umuntu atarakizwa ngo hariyo ikivide kingana n'Imana gishaka kuzuzwa n'Imana yonyene rero uwo mwanya naramuvuze ati bijye bintu byose nagerageje gukora bijye byose byukuza kuryoherwa bindi nibindi byose byonyohera en fait nabikora kugira ikintu cuzuye kugira numve merewe gucyane kugira numve mezuko rero maze kugira experience en fait c'était genre
nibiri discutable nimba byukuri Imana ishobora gutuma numva merewe gutya nimba Imana ishobora gutuma numva uyu mwidegenje numva ya mahoro numva kuryoherwa numva uyu sentiment gukundwa sentiment kumva umenga sindi redevable ku muntu numwe wamafete fata hasi umuntu asama deni 100 bayarihe yose donc uba umva umenga uraruhutse no umenga ndaruhutse rero kuri jewe numva umenga nimba Imana ishobora kumpa ico kintu umvira ntibiri discutable je ndayikurikiye ndayikurikiye ko numva umenga kiri beyond birarengeye n'ibindi ko ndavuga numva umenga siniko ndabivuga neza mugabo numva umenga byukuri byari ibintu biteye ubwo hama programme twari dufise uwo munsi yo kuja kuryoherwa yo kuja gusa umunezero ruheje kuro je naje kuvuga mbiza sinagiye amfeye nawe gati sinuko ibintu ababeshe byajari ntibiza kunda konza reka nari umenga simeze neza mugabo uwo munsi nashoboye kugenda kwa ko numva umenga ndaryohewe numva umenga afise amahoro numva umenga sinkifise yo besoin yo kurondera kugenda mu bindi bintu numva umenga ndashaka gushaka umenga vyavyo wabironse ahubwo numva umenga ashaka ndagize n'inyota kumenya beaucoup plus kuri ivyo bintu ya uwo munsi rero naciye shitse muhira ndagenda gusenga nsubwa rubwa mbere mfashe umwanya gusenga ndi serio ndi jenyene ndabura ivyo nsenga hamaze numva agatima kambwiye ati mugabo ntukijijwe wowe nturi umukizwa mugabo kame moragize iyo amve yo gusenga buri dusenga ariko yari ahantu tuvuga none mana je numva umenga ndashaka kugushimira numva umenga ndashaka kuvuga yuko ndazi warumva ko hari ikintu cabaye muri wewe utamenyereye yego vraiment hama umunsi ndi ngaho muri ico cumba nzamva akanuka mbwiye muri jet mugabo ntukijijwe hama umva ko umuntu amaze kugenda gusenga ama eglise y'abakizwa kenshi ya ya kenshi nabo kunda kujayo nabwo ati bijye byo kwatura Yesu mwami n'umukiza mwenga yo Yesu we ubwo nyene nza numva ndasohora n'ijwi rirenga ati Yesu ndakwakiriye ndakwemeye nk'umwami nk'umukiza ndashaka gukurikira ndashaka kuganza ubuzima bwanje kuko numva umenga franchement wewe ikintu ampa ikintu kiri muri we numva umenga kirarenze rero kuri jewe c'était pas trop discutable c'était pas même nibaza ko ntaragize n'ivyumviro vya none Est-ce que bizobishobora none est-ce que ubwo buzima bya vrai umunezero wari kurumva wari warasumba cyane ibibazo byose wari kugira nibaza ko n'ibyo bibazo peut-être byagiye biraza avec le temps uri kurakibamo directement kumva ko kamwe ikintu kiragora mugabo je me posais pas la question numva umenga la question ne se posait pas numva umenga donc ni nko gushira umuntu imbere ya choix y'ikintu ciza cyane n'ikindi kintu ciza cyane gose hamugaje mugashura zise mugabo afise la conscience yo kumenya ibintu byari ivyo numenga ukumbwira shura zise iki none ntivyumvikana yuko shura zise ikiromba so wamenga ndi muri yo eta rero so uwo munsi ndasenga ndavuga ati Yesu ndakwakiriye ndagukurikiye hama kuva uwo munsi cyane baza ko ari ikintu cyahindutse kidasanzwe mu buzima bwanje cyangwa kumvenga ndafise inyota y'ibintu by'Imana donc ntangura kuja mu église nibikurikira byose bitangura biraza gutyo ya cette fois-ci urakijije kandi ibi byari biryoshe cyane nukuri z'ibitese kubera tumenyereye twumva urumva naragiye ahantu uravuga ubutumwa mugabo kumva yuko Imana yari ubwayo kwiyumvira ko ikanakuganiriza mugiye kora ko kumbure wari ufite ubumenyi bwinshi ngene bikorwa ngene bigenda byari bigoye ko umuntu aguconvince yuko keneye bana muzoga donc il fallait yuko Imana yo nyene kumvisha yuko ibintu biraryoshe siniko ndaguhamagara mu gusabagira ndagukoresha ariko biraryoshe mu munezero so rero urakirese nkame n'umukiza byaciye bandanya gute ni gute washoboye kwiyintegra muri yo societe nshasha wari winjiyemo urumva wari usanzwe bisaba abagenzi mujana handi mu nzoga mu bindi mu minezero yo mwisi hanyuma uracari jeune ico gihe wari ufite imyaka ingahe nari mfise 19 ans wari ufite 19 ans umwana wo mu gisagara ca Bujumbura umenga nyene haba hageze cette fois-ci ko experiment ibintu bishasha ni gute rero waciye winjira muri yo si yindi shasha umengo iragoye menga irakanye mengo Alors jewe avant ivyo onya narakunda kubona abantu bakijijwe mugabo menga batari sayo n'ibintu by'Imana hama sinakwera navuze ofuna umenga je nzokizwe n'umenga hari umunsi nigeze kuza gusenga kuri azisa batumiye umukozi w'Imana yitwa Joel Francis Tatu hamico gihe franchement yaravuze ibintu aranyenteresa gose mugabo nta kintu cabaye na kimwe numva umenga ibintu rero nsko nzova ndabijamwe sinzi ingene bizogenda mugabo pete ashaka kubijamwe mugabo namye namye mbona umenga ninakizwa nzobifata hose yayo urumva donc namye fisa ko kandi oya vraiment sinzoba umuntu asenga dimanche mugabo aguma guhaguruka umenga hari ibintu nyene bidafadika numva umenga nzokizwa kandi yana ivyo bintu bya bise nzobifata hose yakora ko au fond muri mutima wanje numva yuko ibibo biri très très sérieux gusa nuko tuba tuvyibaza rero donc nkijijwe kuva uwo munsi
ako kantu kari kandimo ko kuvuga nti urero turatanguye rwa rugendo urero turatanguye yanzira kandi mu mpamvu takwana bivuze kare iyo sentiment yo kumva ingene Imana iryosha kumva ingene Imana impaye kuguta ku munezero wayo muto Imana igashobora kumviriza hari n'ibintu udashobora kwiyumvira birarengeye ivyo rero yave iyo désir yo envie kuvuga nti sishaka kuba umuntu aguma agira uko n'umunsi nagiye muri ibi ejo ndagaruye muri ibi donc numva umenga ndashaka kuba sayo cyane hama ubwo nyene mu mutwe arakadekli kabaye pakora konsoma nasoma ijambo ry'Imana cyane ndimari wana nkikizwa kwaje kuvuga nti ala fo guhindura abagenzi kora ko abagenzi twajana bara abantu twakuranye sinzi ryari tuzinanye bara abantu abavyeyi bacu bakorana tuzinanye turabana ba 6 ans 7 ans urumva donc rero muri je numva menga quand même ndazi ko naguma hajya bazoba banye influence kora kumva deja sindi capable kubabwira ati man sigaye nkijejwe sigaye nshaka kumenya Imana sigaye nshaka gukurikira Imana cyane rero candagera tendance kwiyelwanya hamagangira tendance aussi yo gukunda sinzi ko no vyexplica sinzi naragize inyota vraiment naragize inyota kumenya Imana naragize inyota nkisanga ndiko ndasoma Bibiliya cyane nkisanga maze imisi numviza ama enseignement par exemple nakunda guteshera ama enseignement ubutumwa Marcelo tunasi umukangomana akunda kwigisha rero nk'ubu je me suis retrouvé nka 2 mois canke 1 mois mu telefone yanje indimbo zara atandimo nimwe kirimo harimo gusa ubutumwa kandi sinabikarikiye ngo urumva rero ngungira mfute mushire nk'ubutumwa byaza vaza kuri YouTube arinde yashize kiryoshe ivuga kuri ibi okay reka ndayumviriza kuri ibi reka ndayumviriza gusanga ndazivise ari nyinshi ku munsi ndazumviriza cyane hama bajya abantu babagenzi na afise batahindutse wowe je mfashe iyo nzira jewe rero c'est facha ndonka abandi so ahantu Imana ibayezegere cyane aho bari vraiment donc mba hari umu yitwa Jimmy nizere ko azoryoherwa ni yabona peut-être intuze ne kumushingira nayo en même temps yarakunda kuntumira muri cellule yawo kamwe tuzoze gusenga muri cellule umunsi mwacha rantumira cette fois-ci ndi muri ya processus yo kuvuga ati Imana ndanyotewe ndashaka kumenya Imana ndashaka kubifataho sayo ndashaka ibintu by'ukuri ndabijemwo vya vrai hama umunsi antumiye nari jari okay nzoza vya vrai uzoze tiens okay chandaza hama turavugana kabiri gatatu araryoherwa donc dutanga kuko approche cyane tangwa kumva ntaho kumwasira ndagatumiza ndakwekereye je ndise nibi nzokugora ndashaka kunyemerere ntuzubigire umuntu ari busy donc c'était pas ibintu bya ngo fete ngo ujya ngo karamugira suivi ngo karamukurikirana je nigirira suivi donc nije nakurondera kugira umbwire so wasanga nkunasoma Bibiliya nkabona ngo umuntu yavyawe n'imbuto iva kumana ngo ntacumura aho nyene nkaca nakwandikira je meje gusoma ngo ntacumura iyi verse ni kandi nzi byo niriwe muno munsi nibiko birandwisha mu mutwe none ibisigura iki numva nari fisiyo nyota vraiment donc hariyo bagenzi bace baza benshi ashaka kuri 5 wasanga twirigwana hama kwishuri nakijijwe yari periode tugenda mu vacances umenga hamamba tugiyemwe cette fois-ci ama grande vacances natwariyo periode vraiment ya transformation ubuzima bwanje donc tellement abantu twaririgwana twaramarana umwanya hama nkabibazo kumviza ya enseignement ugasanga ndikona donc sinzi vraiment sinovuga ngo ariko umwanya wawe wose waburi occuper n'ivyo bintu nayo ma information donc wamenga ndiko ndasoma nturi ndi mu kiyaga cette fois-ci sinkifise umwanya sinkinacibuka n'ingene ibirori bijamwo donc umva kumenga kayimana hinduye sinzi ko ariko bana nakoze ibyo nyotize peut-être mugabo hari iyo nyota vraiment yaje yo kuvuga nti ndashaka kwiruka cyane ibi bintu so nibaza yuko Gigi amaze gukizwa imisi amezi ya mbere canke imisi ya mbere c'était plus nibaza cyafashe cyane c'était plus iyo désir yo kurondera kumenya yo kurondera guhindura abagenzi peut-être kuja mu yindi kuja mu yindi environnement aho hari nko muri 2000 combien ugerageje ari muri 2017 nyene ari muri 2017 oya no haruri imyaka muri 2022 bese nivyo nagira mvuga ati umuntu ugerageje kuraba urugezo ubunye ugeze ko mu kumenya Imana canke no kuyikorera n'imyaka iheze ucuvuga ati okay kugenda kumvisha ingene biri pi jewe I'm a grand vacances aheze
amagara vacances aheze ku ishuri barakunda kudutumira ututse muri groupe public nta muntu voilà donc umva vacances zimara kwa kwezi kumwe apena amezi abiri kera urumva so urumva muri ko kwezi abantu barungura amagroupe public bari banze nk'adakijijwe bon narakijijwe mugabo sinari bwabe bold sinari bwabe urugushize bw'amanga bwo kuvyerekana wasanga nakabira ndekunda gasoma nyene ngerane kuntu donc nabandi muri iyo monde ukuntu hama rero uko kwezi guheze tellement inyota yari yabaye nyinshi tellement j'avais l'envie kuvuga kandi en même temps jewe namye sinigeze ngira mu muntu afite amasoni yo kuvuga mu bantu namye ndiye un peu éloquent donc si je ndayitahura ndabyiroshe ko mvuga mu bantu cyanda ndakikubwira filme yanjyoheye ndayikubwira yose ngene yagenze rero umva turi kumwe n'abagenzi numvije amasenyo menshi nasomye bibiliya byarashika ugacu usanga nk'ubu turahuye ntagati yo bashe mwa munsi yuko ugacu usanga ndavuze ikintu nabone ugati ico kintu uvuze wangu wow nibyo en fait hama bagashamba tuzukugishe la semaine prochaine muri cellule nzokwi nkijwe ejo nzokwigisha biranakogwa ati ni bon nzobigire rero iyo periode ma grande vacances yara transformé cyane ubuzima bwanje ku buryo ishuri ritanguye ndibuka la scène nakunda sense kumaze kubwiye donc twari twicarana mu ishuri n'abantu bashaka kuzoparticipa mu bikorwa by'amagroupe public hama omenga baragize amasoni yo kuvuga ati ninde ko twicaye muri class muga turabuze umuntu abafata ijambo avuga ati no mwaka rero turashaka kuzoshika kuri ama resultat peut-être shange ti dufata umwanya gusenga avant ko turindira basuza kuvuga ijambo no mwanya sinzi ngene zagenze nisanze mega nahagurutse cyane imbere yaho ndavuga ati haleluya bon like amen mumeze neza wa mujiji basanzwe bazi muri bya bintu nta no fait bimaze ukwezi kumwe kwa avuga ati arashushe rero mbere turumva donc ndahaguruka ndababwira ati bon écoute ndashaka byuko tuzokore cyane muri n'umwaka groupe public donc nibaza ko nashemba no muvisi umwaka nye rero c'était ça haragiyo nyota vraiment haragiyo nyota kandi mu mwanya muto hama plus yo nyota yaza plus aussi nabone menga ndiko ndakura mu gutahura ndiko ndagira meme nyota yo kubwira ubutumwa abandi ndiko ndagira inyota yo kufuza kubona abandi bahinduka baza kumana donc expérimenter cyo kandi umenga biragoye kuvuga muvumenga ko murahomba ega ntimuzi byari ivyo muvumenga ndavuze ngenda babwira menga no gutereka nko kugira basubitahure cyane kubera ko c'était tellement byinshi byari biryoshe canke n'ubunya nuva ko wow ni ikintu kinye experience dasanzwe yambaye tugerageje gusubira inyuma gato wonye hari ikintu bari bavuze kare uri kuravuga ingene wumvise uwo munezero wumvise ayo mahoro mu mutima urumva kumengo ibi nivyo namye ndondera nivyo namye nshaka mugabo sinari nzi exactement ico nshaka hari ukuntu menga hariho iyo vide muri wewe kumva kumengo nukunzwe kumva kumengo nturi apprécier mu kibano kumva kumengo urakeneye abantu bagukunda urakeneye nawe kuboneka urakeneye nawe kumva ko zidasi yashitse kwe kimutamubona nashaka udutware gatonya aho hantu cette fois rero urakijijwe ijya sentiment wumvise yuko ukunzwe n'Imana mbega yaciye hezi ico kintu karema canke hari undi rugendo cette fois mwagiranye n'Imana iragukiza complètement ico kintu alors jewe oyo nibaza ko sinzi ngo mvuga mu menyo Imana yamangira avangu yiciri tibaya y'ubunini bwa mugabo ntivyaciye bihera directement et tout je nakuze sinzi ko nabandi bafise izo ngorane mugabo je ngorane zanje ziko zitandukanye n'iz'abandi jewe nakuze numva umenga ndagura urukundo rw'umuntu sinigeze mba vrai mu buzima sinigeze mbona umenga ibintu nkora ndabikora kwa ndabikunda ndabikora kwa nshaka kubikora namye numva umenga ndabikora kora ko mba nzi ko ninabikora uyu muntu araza kunyemera na je nabayeho imyaka myinshi cyane ubuzamba kwemeza abantu donc par exemple nk'ubunya inzoga je zarankarira sinzi kuzonya nazo kubwira donc jenyo inzoga zitatu narafatwa mama ntakuntu biheba kora ko naradahwa naragenda kuryama nka experiment ayo imisira zunguruka je yaranzunguruka nkagira ubwo arumva de mugabo nkumva yuko ndashaka kubiheba meme avant ko nkizwa mvuga ati ndabihebe kora ko mu mutima kubaha Imana mutima wo kumvira Imana mugabo meme avant nkumva ko ndabishaka mugabo sinaronka izo force sinaronka izo nguvu zo kumva yuko noziheba kora ko numenga ndazihebe hama twasohoka bice bigenda gute so numenga ntibishoboka pa même ça no muri famille haragera ahantu mvumenga
menga sindi sure ko ndi apprécier ma juste valeur ona manumva menga hari ibintu abantu bansaba canke jewe ni oblige kubamwo gukora kugira bise nkaho menga ndiko ndaganya l'approbation y'abantu ya nibaza ko even nubu hari rugezo rutarahinduka kamwe mu bunya kwera ko umuntu abari conscient yavyo abari kubisengera umuntu agenda arakura mugabo hari yugihe wasanga ndiko ndavugana n'umuntu donc we nimba ukunda ibintu vya business ukunda ibintu byo gutera imbere byo navuga iyo langage amakora ko ntari umuntu atazi kuvuga peut-être afite amasoni mu kuvuga wacumenga ni bon urumva donc haca ndabivuga hama we nkabona ko bayise harimo ikintu cyane cyo kutaba wewe cyo ugomba kuwundi umuntu kugira ngo wumve kukunzwe afite nagerageza kuba umuntu nibaza ko uza gukunda hama bimva birafata imyaka myinshi kwa ko maze gukizwa sivyo twakoreye ko cyane n'Imana donc amenga maze gukizwa menga hari ibindi bintu turimo n'Imana hama rero bwace fata imyaka myinshi hamwe n'uvu menga mbega jewe ubwanje shaka iki en fait sinigeze fata umwanya kuyumvira ati jewe nkundiki jewe ndisasa gukora iki nibaza ko umaze kwinja muri environnement y'abagenzi kwa kuntu wari usanzwe ufunctiona muri wewe ko werekana ico wibaza ko umuntu akeneye waciye ugerageza gusa nabo bagenzi kene bari bameze Gigi anywa inzoga kora abandi bazinyoye Gigi akoze iki kugira yemeze barya n'ikintu ndisubire ko ataco nkunda naragikora kugira gusa numve yuko ujya mukobwa yanshimye ntiyamaje mba tuvuze mu domene y'abakobwa kenshi abahungu akantu baragafise ngabo je kari kuri extreme jewe ebana numva menga ushaka umuntu abegwa okay tubijamwo ushaka umuntu imosho ibintu vyose bifatanye na rufeti yuko uriko urakora ikintu uzi kudashaka uzi kudakunda uzi meme ko ataca Imana gwamagare kuburi kurakora mu buzima mugabo ukumva umenga uri oblige kugikora kumva umenga utagikoze ntibashiragowe utagikoze ashuzura wenyene mu buzima bwose nibaza ko ico kintu vraiment vy'ukuri ni kintu Imana yafite yampaye avango y'ukungena umuntu yumva igihe atari muco kibano agatani ico kibanza rero après un temps avec kukura avec le fait kugiyaga n'abantu benshi narageze ahantu mvumenga okay biboro ferme ko yanduhisha là c'était nkijijwe donc even nk'ijijwe bamaze gukizwa gutangwe gusoma ijambo ntanguye kuba interesse cyane mu by'Imana ntanguye kubona yuko ndiko ndahinduka mugabo nkaguma mbona umenga yakanu katavamo iyo turi kumwe n'umuntu umenga ndacafisa gatandatu kurondera ku muntu je vais toujours plaire aux gens je vais toujours faire plaisir aux gens ama ntivyakuruhisha canke ntivyakugora nk'umuntu cette fois-ci urakijijwe urazi Imana uratanguye kumenya nimwe vy'Imana hama turabizi yuko iyo umuntu akijijwe ni wewe n'Imana imbere y'ibindi bintu byose hanyuma ngomba guhimbaza Imana ngomba kunezereza Imana imbere yuko nezereza abandi bantu rero ntihagire ahantu kuvumenga biriko birabomana buri mutima wo kunezereza Imana en même temps unezereza n'abantu wabijeha gute en fait nibaza ko nta kintu ngira kirusha mu buzima nk'ico kandi malheureusement abantu benshi cyane nizo babayemo abantu benshi ntibabayeho abakibana bashakije gusanga bafite umutima wo kurondera guhimbara Imana kurondera gukurikira Imana kurondera gukora ivy'Imana basaba gukora mugabo ugasanga ikintu cyambere kibabloka n'abantu donc ikintu cyambere kibabloka niyo sentiment kumva umenga ugeze bavuga kwiki azocambona nk'iyo hore uri jeune ukiri muto uvuga ati aha deje uvuga ati l'image yawe uragerageza kuyiswanya uragerageza kuvuga ndashaka urumva donc igihe cyo Imana itakira gufasha itakira kubaka itakira krema boldness muri wowe kuyikurikira byamabigoranye rero natse ko byarandemera cyane mugabo kame mukumva yuko ikintu vama ndashaka kugikira iki kintu ndashaka kukivamwo sishobora kuba imbohe y'abantu igihe cyose sishobora kuba biraruhishe ni nko kupfa kumara iminota 5 mu mazi uraruha donc ya sensation yo kumumenga nturi kurahema nturi kurabaho umenga uri kubaho ubuzima bw'abandi bantu kubaho ibintu bitari vyiwawe byarabaye byinshi mu buzima bwanje kugira ngo umenga okay ndashaka byukuri kwa avance ndashaka Mana iki kintu ndashaka gikorerako hama ngiriye ko dero direct numva umenga ikintu plus Mana agendera nyigisha nivyo c'était le fait yukumva yuko wewe uri sinzi mvuga uri hariyo verse muri Bibiliya muri Psalm havuga ngo Imana ngo yandemye mu buryo butangaje umenga ariko aritapa umenga ariko aritera amashubu kandi ngo umutima wanje urabizi rero umenga tuko tuja muri processus ya je n'Imana cette fois-ci kutarondera gutegwa amashugwe n'abantu mugabo basikuyategwa n'Imana canke kugira Imana inzane kunyumvisha ingene hari ibintu byinshi bidasanzwe maze utari ubutunzi bwinshi badasanzwe guteka muri jewe sinkeneye en fait yo approbation y'abantu sinkeneye yuko umuntu yapruva urumva donc umuntu yapruva atapruva l'approbation yiwe ntiri important l'approbation y'Imana ni iri important
hama Imana yo yaramaze kunyemera, Imana yo yaramaze kunkunda, Imana yaramaze kunyakira, Imana yo ntirikina rejeta. Abantu ashaka kuguhojeta kandi kenshi abantu baguhojeta selon eux. Hari igihe utabakoze ikintu kibi, hari igihe umunege niyo yigeze kuvuga ngo no kugerageza kwiraba mu kiyo kimanyaguritse en fait. Ntuza kubona ko nziza hama no wabona ikisura kimeze ukuntu kishakiye wewe rero uca wibaza yuko ari wewe ya donc ugacanga basi ndakeneye guhinduka kabasi mpinduke ngerageze gusa n'ico kiyo mugabo usanga deja niyo muntu ariko arakujija no muntu ariko araguhojeta mu buzima no muntu wumva umenga ntariko araguhugura urukundo wari kuramurondera ko entre guillemets gacu usanga na wene arafise ibindi bintu peut-être agwana navyo muri we ativye nakaraje kabiza gutuma ayumva umenga ntiyo kwakira urumva. So rero hari impamvu nyinshi numva umenga Imana ikiremwe ati rekana n'abantu rekana n'ibintu abantu bakwiyumvira ko mugabo reka je ndakubwire icuri, reka je ndakubwire ico nakugize urumva, ndakubwire umuntu udasanzwe uri, ndakubwire kuri akazahabu, ndakubwire kuri umuntu wa mbere atesa. Donc plus ninjira muri ubwo buzima, plus ninjira muri meditation, plus ninjira muri ico kintu, plus natambuka numva ndi bold, numva umenga okay dazi ico wundi ndiko ndakura mu kumenya ico Imana yangize kuba, hama bigaca bitangura guhindukira ugasanga cette fois-ci uri bon, uri free. En fait ni uri free no kuha freedom umuntu yuko kwibaza ico akishashaka. Donc t'as pas besoin yukurondera kuba uyundi muntu kugira ngo uyundi muntu aca kubona ukuntu kanaka mugabo wowe uvuga ati ni bon ninakora ikintu nikikuryohere peut-être nica kuryohe kora kutatahuye mugabo nahone sinza kuruha no kwibaza kungene ngira mpinduke ngira nambare gucya anye donc ngira ngira ibi kugira abantu bankunde. Donc ibintu nk'ivyo nyine ndumva kumenga ko biragabanuka plus na avance mu kugenda ndamenya ico Imana yangize urumva mugabo niyo processus numva umenga somehow n'umuntu bw'Imana urumva. So nibaza ko n'ubundi ari ubuntu bw'Imana kubera ko n'Imana niyo yagira gusigura buke kwereka igicapo yoyo ifise kuri wewe gusumba ibicapo abantu bafise kuri wewe.